Nyob ib leeg wb npaj nrhiav cov a cas cov fwb fwb keej keej nyob paj tag lag, ib tug npawg hu mus nrog tham pwv xam seb nws puas kho tau kuv lub suab zoo. Tas me ntsis, qha peb xib, tsis yog peb xib xav yom, hais peb xib no mas thiaj meej no lawv hais. Lawv cov muaj nyiaj mas lawv haus cov khoom kheb, kuv tsis muaj nyiaj ces kuv haus cov khoom keb. Yog khoom keb thiab khoom kheb los ib qab ntsis ib yam. Yog ib qho me haus seb kom qab zib. Ntau tas tas, yim haus mas yim puv tuaj xwb, tsis txawj tas li. Haus me me xwb, tag lawm tau haus, haus kom suab qab zib es hu mus cov a cas lawv thiaj li nyiam yus thiab xav nrog yus tham. Qab zib kawg. Hu nrog a cas tham tau. Tus no mas yus mas nrov xwb xwb muaj suab muaj npe. Yog a cas nyob paj tag lag. Yog cov no mas thiaj li keej. Soj, hu tus a cas Kim Pov no seb. Tus no mas nrov xwb yus. Tau lawm. Nrov xwb. Yog. Nrov. Oj, tub zoo tuaj thiab na, Soj. Cas tus npawg txom txom no, Soj, tsis txog Soj. Alo, kuv yog xwm fwb nyob Paj Tag Lag. Koj puas yog nyob Paj Tag Lag mas? Yog mas, muaj dab tsi no? Twb yog kuv tsis muaj dab tsi tab sis mas kuv na, kuv ntaus ntaus cov nkauj mas ntau kawg, kuv muab xa mus rau lawv cov ais cas nyob Nplog teb no ntau tag nrho li, hais koj paub ntawd. Tab sis mas tsis muaj ib tug ntaus zoo thaum kuv siab li no, kuv thiaj li xav hu tuaj nrog koj tham ob peb los no seb koj puas muaj tswv yim pab kuv no has. Li ntawd puas yog? Yog mas xwb fwb. Muaj dab tsi kuj hais los mas, ua cas los ua tsis tau mas. Koj sim hais los rau kuv sob, kuv ua puas tau, kuv pab puas tau koj, hais koj kiag qhov ntawd los sob. Qhov ntawd ces kuv hais tias kuv nyiam mas kom ua ntaus tawm plaws los mas muaj suab cua, muaj suab cua tawm tuaj thiab, muaj nag los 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 thiab, ces thiab ua dej nrov nrov thiab, ces lawv ua tsis tau, tsis muaj ib tug ua tau haum kuv siab kiag li no na. Es koj puas muaj hauv kev pab kuv mas? Koj yuav kom thaum uas koj yuav kom ntaus, ua kom thaum tshwm thaum nrov kiag tuaj, muaj suab thiab, muaj suab cua thiab, muaj dej nag thiab, muaj dej ntug li ntawd no puas yog? Yog, yog, yog kawg xwb fwb, koj mas paub kuv siab kawg. Yog, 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 yog. Es thoob tag nrho teb chaws Nplog los twb ntaus tsis haum koj siab, kuv ntaus puas haum koj siab mas? Kuv xav hais tias koj nyob pab tag, nyob pab pem paj tag lag diam ces koj keej ke xum ua tau xwb os. Yog hais tias koj ntaus lwm yam nkauj no ces kuv pab ntaus koj. Ho yog hais tias koj yuav yuav, koj yuav ntaus cov suab, koj yuav yuag cov suab uas muaj muaj cua thiab muaj muaj dej nag, muaj dej ntws ntawd ces lawv txawj xa puag tim teb chaws Nplog, teb chaws Viaj Nam, teb chaws Suab, teb chaws Amelikas tuaj los kuv yeej ua tsis tau ib txoj nrog lawv li no. Li ntawd thiab. Li ntawd es kuv yuav mus ntaus qhov twg thiab, yuav mus kwv xam rau leej twg na? Yog li ces saib koj puas hu mus kwv xam rau a cas Xu Vaj xwb tiag. A cas Xu Vaj yog tus twg mas kuv tau paub thiab. Tus uas ntaus nkauj nrov nrov lawv cav cav nyob pem Xais Nyab no. Kuv nco tau lawm los, mam li ua, mam li hu mus nrog nws tham seb li cas. Yog li ntawd na, koj pab tsis tau thiab ces, tus no ces ntshe kawg mus kwv xam rau a cas Xu Vaj xwb lauj. Ces li ntawd no. Li ntawd. Cas yuav muaj tej tug Hmoob ruam tag npaum no, yuav hu tuaj nug tej yam uas txawv luaj li, tej yam no lawv tsis ua, ob xyoos no lawv tsis aus no, ruam tiag tiag, Hmoob no mas xyov kav liam, ua lwm twj ywm xwb yuav. Hmoob mas ruam dhau, cov niag nav loob tsheb no mas ruam dhau li los pom qab hais li kav liam, ua lwm xwb yus. Cas twb xav hais tias kuv pab tau yus nyob paj tag lawm, nim no pab tau yus thiab ces kav liam mas hu mus nrog a cas Xu Vaj tham mus kwv xam tib laum nws keej yuav twb hnov lawv cav los ntev, yog ho pib xij tas, muab qhov caj pas tas lawm. Ab zib kawg, ab zib tas, cov khoom keb no mas tseem qab tshaj khoom theb thiab ne. Yog, yog, qab.